Sa lawer nu agam dar banam mar a fuair Chulainn anam. Das no mi lach hen. Lá bra saurig fadó. Hug drí cowha cuairt a rí ola chuna chóir in a gúna ón bhacha. Bhí ridir í na críomharú ag chléibhtóireacht de raithe dún nuair a tháinig cowha ar a láthais. Bhí rí cméid súl dhéarartha agus bléir nach raibh éon chur isteach uig ach heasta go cowha a rí a chur ar nólas fé rud fíor spéisiúla bhí feice bhísighe. Gan fiúsrach éice de thuirtar na ridirí, leabhar drí agus dúirt tá cáil ar do chuid léachra mar gheall ar an agla chuireann siad ar dhíine cheann na tíre. Ach bíoch éis sa go rí go bhfuil an léich sear ortha ar fad gan bheith saola fós, chunig mé bhí sé. Chulainn is anam dó. Beag ola méle phobal mar gheall ar a chuid gascí agus beag anam an náirde go deo na neoir. Agus féchan seo tá drí ag chaint amach leis an rí. Nói, bhís ag an rí go dar an ggó Chulainn míach chun mála cháil ar chuagála ach ní dúirt sé sin. Níl ar mo chumas an rud atá an dúna ó athrú a dúirt sé le sin, agus go dainn is fear an sais sin ólas go méid fí rún. Níor tuga Chulainn mar anam ar éon bhuach nó héalathe chuagála sa tréimh se leana sin, agus mar sin rinne rí de rúd blán ar harangachta drí. Bhíidir fuair óg dar banam deictíre ag chuna chóir, agus ba bhíonn leis sé chinntiú go méid saoil suma sástaice nuair a bheidh sí fásta suas. Chaid ceapan tú faoi chóldamh a dtíofrigh sé dé lá amháin agus iad ag siúl raithe an dún. Tá sé ceart go leor a dreagadh sí go thuachlachach, mar sin héin tháinig linnear ina súla nuair a chula sí anam. An íon tófálum go bhfuil sé saibhir, dalhúil, láidir agus cróga ar sa cruthúr lé. Stóch dreagar sí agus faoin am seo bhí lisne ar a grú. Well, bhá leis tusa fósach tuisc nach bhfuil éon simagat é sin a dhéanamh déanaimiis de rúidir mar scéal. Tá linnear ina súla. Ó ná déan é sin an éachar a chun thúr. Stócha go méid ar an pósa úr éigen, mar sin tá sé chomad am súl a bhránú mar a chéile. An éana canna go bín. Well, ná teag thar fór le do rá mar a chéile ar sa drothar agus ag smaoinemh go raibh cuma ar a chaid dhearg go lasfa sí duine. Ach, rinne sí gáire tuis go raibh éisige go raibh grá i dheictere do chóldamh. Cad a dhéanamh ag an lámh so. Ach, bhí díana gréine lo in éad leis an lánú nóg mar bhí sé anatóga le háileach dheictere. Chuir sé créitúr beag bídeach do heice dríochtach isteach ina deoch in an iste, nuair a bhí sé féasta jaultanas ar fósta ar siúl. Tháinig lo cúthaim ringláid an íhisan, tar néanachlum go dtí riocht na néthe ar seisin lé i gogar. Rinneach éon óirgide ar a tirt agus lean sí lo go dtí dabhainn dríochtach na néthe an dabhainn thíos in aice le sí a bhrú ar abhainn na báine.